Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro. Mir haten haut e ganz interessante Podcast mat eisem Nummer 1 Konschtturner, dem Quentin Brandenburger. An hien huet eis erzielt, firwat hie muss 6 Stonnen den Dag trainéieren, seng Ziler fir op déi nächst Olympiad zu Los Angeles an hien huet eis seng zweet grouss Léift verroden, nämlech d'Hoer schneiden. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wéi vill Stonnen den Dag trainéiers du? Den Dag, et hänkt dovun of, mee meeschtens 6 Stonne pro Dag. Zwou moies, zwou, dräi moies, zwou, dräi mëttes. All Dag? All Dag, jo. Oh, sauer. Ausser Mëttwoch, Mëttwoch ass nëmme moies vun, hu mer vun 9 bis 12, dat ass een Training, deen e bësse méi relax ass. Frees dech op deen Dag? Ah ëmmer, jo. Ja. Dofir maachen ech och, dofir wëll ech och Profi dono maachen. An jo, also ech mécht Spaass, also dofir turnen ech och déi gan, also all Dag. Nee, nee, frees dech op deen Dag, wou s de just eemol Training hues. Ah, deen do, jo, jo, deen do, wann s de Méinden, Dënschdes duerch hues an da bass de Mëttwoch do, bass de, oh geil, well du hues de ganze Mëtten dann Zäit. En plus lo hunn ech keng Schoul méi, dat heescht lo hunn ech wierklech de ganzen Dag fräi. An jo, also Mëttwoch a Samsdes, Weekend ass een ëmmer frou, mee. Dat heescht Weekend trainéiers du guer net? Dach, Samsdes. Samsdes vun och vun 9 bis 12, 9, 13. Bass da wierklech gutt geplot mam Heeschnapp. Jo. Well ech hunn och e bësse, mierken ech, mee du bass nach eng Kéier eng eng Liga méi sauer. Jo, also déi ganz Zäit am Moment, jo. Sackt dat net beim Trainéieren? Dach. Jo, jo. Dach, dofir, mee mir mir si jo an enger Hal, dat heescht, jo. Okay. Dat geet awer. A mam Magnesia och, déi iwwerall geet et awer, jo. Ech hunn och e Kolleg, deen huet esou krass Pollenallergie, dat huet wierklech sou d'Aen geschwollen während engem Mount. Nëmmen d'Nues an déi ganz Zäit, also lo säit enger Woch lo, mee et geet awer, also et ass ee gewinnt. Kann een do näischt maachen? Fënsteren zou, doheem bleiwen. Dat heescht, du hues Pech. Ja, also du kanns Pëllen, mee déi Pëlle maachen dech midd, also ech hunn se, mä ech, also ech muss déi owes huelen a wann ech déi owes huelen, schlofen ech gutt, mee ech vergiessen owes, dat heescht ech kann déi net während dem Du Dag. kanns dech hypnotiséiere loossen. Ja. Mir haten en, mir haten een hei en Hypnotiseur oder wéi nennen een dat um Podcast an Ja, den, ech hat gesinn, ja stëmmt. deen huet eis hypnotiséiert an deen huet offensichtlech mäin Heeschnapp ge geheelt. Ja? Nee. Muss ech schneiden. Hien huet och net probéiert. Nee, en huet och net probéiert. Ah, en huet net probéiert. Mee en huet probéiert eis ze hypnotiséieren, dat ass awer net esou gutt gaang. Ja, Déi Episod kënnt der kucken. Ja. Ja, do muss een dru gleewen. Ja. Mëss du am Fong sou Saachen, sou Mentaltraining? Nee, nach net. Also dach, mir hunn een Trainer, also eisen Nationaltrainer mécht dat bësse viru Matcher zemools, sëtze mer eis hin an dann maache mer bësse sou Psychologstonnen, well dat awer wichteg ass viru Matcher zemools, jo. An dann, jo, also dat si sou mental Stonnen, awer net richteg mat engem Mentalcoach. Dat heescht, wéi gesäit dat aus? Schwätzt der do iwwer Ma mir deng. sëtzen, mir maachen, mir trainéieren virum Training oder dono Training sëtze mer eis an dann soe mer, jo, wéi, wéi, wéi wëll, wéi wëlls du, dass däi Match ausgesäit, wat erwaarts du der, Wat solls de dann net erwaarden, well puer mol kënnt een am Match, wëll een alles hikréien wëll an et ass een net prett genuch. Dat heescht, do si Matcher, wou ee bësse méi Saache probéiert, also méi schwéier Elementer an do fält ee méi oft. Dat heescht, muss een net, muss ee preparéiert sinn, datt et net sou klappt, wéi wéi et soss ëmmer klappt, jo. Dat ass esou Manifestation am Fong, dat ass esou Bësse sou visualiséiere wat Jo, also jo, dat, dat maache mer méi eleng. Dat hu mer fréi geléiert. Also am Turnen ass et oft, also en Element, mir maachen Elementer, 10 Elementer an eng 8 elo mam, mam neie System, mee 8 Elementer, déi musse perfekt gemaach ginn. Dat heescht, dass wierklech méi wéi Yoga, déi, déi Elementer, déi mussen all Kéiers d'nämmlecht ausgesinn. Dat heescht, du kanns, also mir übe vill mat den Aen zou an dann stelle mer eis vir, wéi mir dat, déi Übungen do maachen. Et gëtt ganz vill gemaach, zemools vun, also et kënnt vun de Japaner, also vun, vun Asien do an deem Beräich. An jo, d'Kultur hei huet dat e bëssen opgeholl, well dat halt mega wichteg ass fir Turnen. An och wann s de der am Kapp virstelle kanns, genau wéi s de et maache wëlls, kanns de et och vill méi einfach dono hikréien, well du verstees den Element. An do sinn Elementer, zum Beispill mir hunn ee, mir hunn e Reck, dat ass e Gerät. So eng Kéier just fir dru, wat gëtt et alles vun Gëtt de Disziplinen? Buedem, Buedem, Ja. dat ass dee grousse Véiereck, wou een Ja. halt Schrauwe, Salto, sou Ja. vill maache wéi, also wéi ee kann. Dono ginn d'Pauschpäerd, dat ass bëssen, soen ech ëmmer, Breakdance, do wou een ronderëm kreiselt a sou. D'Réng, dat ass bësse méi sou Réngelementer, Kraaft a sou. An e Sprong, dat ass 25 Meter Sprint an da sou vill Schrauwesaltoe maache kann, wéi ee wëll. An dann d'Parallelbarren, zwou holzen Staangen, wou een halt, jo, sou drop turnt. An d'Reckstaang, déi ass zwee Meter héich, zwee an zwee Meter 20. An eng, jo, déi bëssen, déi fiedert, dat heescht, kann een, kann een sech héich, kann een héich fléien a sou. An Dat heescht déi 6 Saachen? Déi 6 Saachen, jo. Meedcher hunn der 4, déi hunn Buedemsprong, sou wéi mir. Mee duerno hunn si Barren, asymmetresche Barren, da ass ee méi héich wéi den aneren an da sprange se vun deem aneren, vun eem zu deem aneren. An dann d'Putter. Firwat hu si scho méi anescht? Well mir keng Putter maache wëllen. Ok. Obvious. Firwat? Well déi ass méi dënn wéi en Handy an wann een halt mat de Been, dann hunn aner Problemer. An och well Barren, Réng a sou vill méi männlech ass, also do brauch een Kierper fir, also d'Réngkräiz, dat kéint eng Fra vill méi schwéier hikréien an dat gëtt gesënn. Ass dat dat coolst am Fong? D'Réng, Sou Réng, jo, gesäit am coolsten also aus, d'Réng ne? trainéiert een am mannsten, also Ah. Réng, Réng trainéiert een am mannsten, mee Kraaft trainéiert een am meeschten, well dat gëtt separat an da mécht een dat méi spéit an der Übung. Okay. Mee dat ass, dat, nee, dat ass d'Kraaftréng, dat hëlt ech auserneen. Also ech maachen do, ech maachen do vill Réngkraaft. Ech hunn dat lescht Joer richteg krass ugefaang an ech hat och een Trainer dofir. An dat ass dräimol pro Woch nom Training, wou mir dann déi Übunge maachen. Also dat ass, dat dauert 45 Minutten, reng, nëmme reng Kraaft an jo, dat huet ech auserneen. Also do. Mee esou vun, also am Konschtturnen, wat ass do am beschten ugesinn, wou s de gutt dra bass? Am beschten ugesinn? Buedem gesäit impressionant aus, well do schrauft een, do mécht ee vill Saltoen. Réng natierlech, well Mënsch, also een Mënsch deen net vum Turne kënnt, kann sech vill besser virstellen wat heen do mécht, wéi schwéier dat ass a sou. Reck gesäit och impressionant aus, well en do driwwer flitt an d'Reng, Reckstaang, dat gesäit krass aus, well een sech virstelle kann, wéi kritt hien dat hin, wéi weess e genau wou en ass a sou. Jo, an Päuschtbäert, do wou een bësse méi kreiselt a sou, do versteet ee guer näischt als. Mee dat gesäit bësse mal aus am Fong. Dat ass déi schwéierste Gerät. Also Wierklech? Jo? Dat muss een all Dag trainéieren, dat hëlt deng Gelenker auseneen, well déi sinn wierklech sou. An du dréins drop an du kreisels, déi Kreisel musse perfekt sinn, wann s du. Sauer, bass de krout? Jo, dat ass vun de Manicken. Dat ass um Reck, huelt ee sou, sou, mécht ee mat der, mat der. Also mat der Hand huet ee sou Dénger, déi sou hei an de Fangere ginn, fir sou aus Lieder, fir datt et net wéi deet an fir datt et besser dréine kann. An déi sinn halt hei e bësse sou festgemaach. Jo, an jo, Pauschpäerd, dat ass dee, dee muss een all Dag man, well wann s du een Zentimeter e bëssen op lénks bass, fäls de, deet wéi, well déi, dat si sou Pauschen aus Metall, a wann s de do draklupps, ass meeschtens mat de Schinnebeen, an dat, dat pickt. Jo, eis Schinnebeen si komplett blo Plazen, Blutt, alles, jo, dat ass normal. An jo, dat trainéiert een all Dag. Also déi aner, also déi aner Geräter och, mee dee muss ee wierklech sou konzentréiert drop bleiwen, deet wéi. An du muss alles maachen? Du muss net, mee als Lëtzebuerger, also du kanns dech op, do sinn der Turner, déi sech spezif-, also déi si spezifesch op engem Gerät, an dat mécht ee méi spéit, mécht ee mat sou 19, 20, wann ee wierklech mierkt, datt een op deem Gerät gutt ass. An da muss ee wierklech krass sinn fir international eppes ze erreechen, well wann ee 6 Geräter mécht, kann ee bësse sou een Niveau e bëssen méi héich op engem Gerät hunn a sou an sinn an ass manner Konkurrenz sou, also well fir d'Finallen ze erreechen sinn et muss een déi 24 bescht sinn zum Beispill an Europa fir an der Finall ze komme vun de 6 Geräter an d'Geräter sinn nëmmen 8, dat heescht du muss an den 8 bescht sinn an dat ass da vill méi schwéier an och déi Leit Déi Leit, déi elo zum Beispill, et gëtt een Irlänner um Päuschtbäert, deen, dee kéint ni säin, säi Level erreechen. Also dat ass. Dat heescht, du mëss och déi Leit maachen ënnert sech, déi maachen net bei iech Dach, mat? och, och, Ah. och, mee net an deem nämmlechte Klassement, well mir hunn dann Okay. e Klassement fir 6 Geräter an ee Klassement Okay. fir ee Gerät. Ech kéint elo an enger Päuschtbäert-Finall kommen, mee do muss ech deen, déi, do muss ech rakommen. An meeschtens um Päuschtbäert si Leit, déi, also an de Finallen, déi gewannen, dat si meeschtens Leit, déi nëmme Päuschtbäert maachen. Okay. Dat maachen se zemools op Päuschtbäert, well do muss ee méi dënn sinn. Also méi dënn Äerm, méi dënne Réck, fir dass ee gutt, gutt riicht bleift bleiwen. Réng sinn och vill Spezialisten, well déi mega breet sinn. An ech kann net mega breet sinn, well ech muss nach aner Geräter maachen. An dat si wierklech déi zwee Geräter, wou ee sech spezialiséiere kann, wierklech. A wat hues du am léifsten ze Am léifsten trainéieren? am Moment, dat hänkt ganz dovun of, wierklech, dat ass eng Woch dat, eng Woch dat. Am meeschten ass et, am Moment ass et Reck. Okay. Well ech am Moment gutt, also besser, besser weiderkommen. Mee et hänkt ganz dovun of, eng Kéier ass et Buedem, eng Kéier deet däi Fouss wéi, ass et net méi Buedem. Ja, ausser Sprong, Sprong ass schäiss. Sprong. Wat, wat nenns de weiderkommen? Dat heescht, du hues esou ëmmer nei Übungen, déi s de wëlls Ja, du hues, also fräischalten? d'Übungen, d'Übungen, also an, et huet een eng Saison, also et huet een 3 Saisonen. Et huet een eng Saison, wou ee sech d'Elementer mécht. Dat ass wierklech, do, do mécht een zum Beispill um Buedem, wann een doppel Schrauf kann, mécht een doppel an hallef Schrauf an et geet ëmmer esou weider. Also dat ass onendlech. Also jo, bis, also de Moment ass deen Englänner, dee mécht zum Beispill 4 an hallef Schrauwen no hannen. Wéi vill méchs du? Dat ass mega krass. Ech sinn elo bei 3 an hallef. Dat heescht, mee et gëtt eng, also wierklech vun 3 an hallef bis 4 an hallef, dat si wierklech 8 Joer trainéieren. Also dat ass, an Jo, an dann huet ee, wann een déi Saison kritt, mécht ee seng Alimenter. An dann ass eng Saison, déi ass meeschtens virun de Matcher, dat, dat si sou zwëschen 10 an 8 Wochen. Do mécht een all déi Elementer zesummen an enger Übung. Dat heescht, do gëtt vill um Cardio geschafft a fir déi, well 8 Elementer sinn awer richteg vill. An dat ass sou wéi e Sprint zum Beispill, fir en 100 Meter Sprint. An dann ass de Match-Saison, dat ass wierklech, wou een einfach d'Übungen wei widderhëlt, widderhëlt, fir dass se perfekt sinn. An dann Matcher an dann zréckkommen, Matcher an do, jo. Dat heescht, jo. Dat heescht déi 8, well du sees 8 Elementer muss de maachen, ass dat pro Disziplin oder wéi? Jo, pro Gerät, jo. Dat heescht ëmmer 8, egal wat? Jo, genau, jo. Ausser am Sprong ass ee Sprong, dat ass einfach eemol lafe, sprangen. Mee zum Beispill um Buedem zum Beispill muss de enker eng Dräifachschrauf no hanne maachen, duerno eng Doppelsalto mat zwou Schrauwen an dat sinn dann 8 Elementer esou. Ok, dat heescht du muss verschidde Saache maachen, ech hat geduecht du kéints maachen wat s de wëlls an du kriss deemno wéi esou vill Punkten. Du muss 8 Elementer maachen, soss kriss de ofgezunn. An och et si maximum 8 Elementer, dat heescht du kanns der du kanns der 9 maachen, mee déi 8 bescht gi gezielt. An och et gëtt vill mat der mam also wéi propper een ass, kritt een of kritt een Punkte bäi wann et schwéier ass, mee kritt een och ofgezunn wann Wann net, also wann knaschteg ass, zum Beispill däi Been, dee gebéit ass an du muss gestreckt sinn, an dofir muss een dee juste Milieu fannen zwësche propper a schwéier. Hänkt dat vun, also ass dat subjektiv oder Nee, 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 do gi wierklech Reegelen. Zum Beispill däi Been, wann ee 45 Grad gebéit ass, da sinn et 5 Zéngtel. Wann et esou ass, dann ass et 3 Zéngtel. Wann et liicht ass, ass et een Zéngtel ofgezunn. Dat heescht, et ass ni esou, dass du bass esou, oh deen Also et ass ëmmer e bësse subjektiv, well et ass awer een An vun engem Juge, mee et ginn awer fest Reegelen. Zum Beispill, jo, op de Réng, wann ech elo e Kräiz esou man a esou, ass et ass et 3 Zéngtel. Wann ech dee esou man, zielt et guer net. Wann ech dee wierklech esou man, ass e perfekt an dat dat gesäit een awer, well d'Juge si gewinnt. Also. Mee dat heescht, et ass net wéi esou beim Basket, bei esou engem Dunk-Contest, dass du mëss, wat s de wëlls an du gëss bewäert, mee du kriss virgeschriwwen, wat s de muss man. Nee, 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 et gëtt wierklech ee Buch, deen, deen 1.200 Säite laang ass, dass deen, also deen, d'Reegelen, déi kritt ee mat. Also ech weess nach ëmmer net all d'Reegelen, mee also ech weess meng Reegele vu mengen Elementer, mee elo vun all Elementer weess ech net. An mee d'Jugen, déi mussen dee perfekt kënnen, also jo. An zum Beispill um Buedem ee Schrëtt, ee grousse Schrëtt ass 3 Zéngtel no enger Landung, ee klenge Schrëtt ass een Zéngtel. Perfekt landen ass null. An Ass perfekt landen ass, also nee, he, genau, ass dat just stoe bleiwen Ja, stoe direkt? bleiwen. Dat heescht, An net awer ze egal, déif, net wann s ze, de nee, esou, dat ass, dat ass ass, dat egal? dat ass riicht mat béi, also et kann een seng Knéien béien bis ënnert den Hëften, Ja. also bis dass deng Knéien Hëften, soss ass et 5 Zéngtel an dat ass mega vill. Wann ee fält ass ee Punkt, dat heescht muss een net falen. An jo, den Zil ass einfach stoen ze bleiwen, perfekt, an dat ass dann näischt ofgezunn. Okay. Jo. An d'Jugen, also am Ufank ass dat mega schwéier als, also als ze gesinn. Also wann een net vum Turne kënnt, gesäit ee guer näischt, gesäit ee keng Feeler. Mee als Juge gesäit ee se, also gesäit een alles. Och d'Schrauwen, déi gesäit ee vill méi lues wéi elo een, deen net vum Turne kënnt oder sou. Okay. Dat heescht, du gesäis direkt, deen ass Mir gutt gesinn, oder ja, net? ja, ja, mir Okay. gesinn, also wann een, wann een hei 4 Schrauwe mécht, dir gesitt der villäicht 8 oder 7 oder 3, Ja. mee mir wëssen, dat sinn der 4, well mir et halt déi ganz Zäit Ja, ja. gesinn. An Verstehe. Pro Trainingssession mëss de do ee Gerät oder Mir mëss de maachen sou? der, also ech probéieren ëmmer 4 ze man, 4 plus Kraaft. Dat heescht ëmmer esou 45 Minutte pro Gerät plus Opwiermen, dee spezifesch ass och a sou. An jo, 4 Geräter. Also do dobäi ass ëmmer Pauschwäert, Barren, Buedem, Buedem maa mer, maan ech zwee, 4 mol pro Woch a Sprong zweemol, well Sprong ass bësse méi einfach, also Sprong, wann ee säi Sprong kann, ass net méi esou vill ze üben. A wéi oft verletz de dech beim Trainéieren? Oa, dat ass eng gutt, also dat ass ganz, hänkt ganz dovun of, mee esou lescht Joer hat ech bësse méi schwiereg, och mengen ech wéinst der Schoul, well ech hat esou, ech hat laang Deeg, ech hat vun 7:30 bis 10 Training, 10 bis 15 Schoul an da vu 15 bis 19 Training an dann iessen, duschen an dann vun 8 bis 10 léieren oder esou. Sauer. An d'Verletzunge kommen, also ech hu mer d'Bän, ech hu mer d'Been iwwerdeent, also ech hunn also bal Kräizbänner gemaach, bal, dat heescht ass näischt geschitt, mee ech konnt awer 3 Méint net trëppelen. Bei wéi enger Übung oder? Ech hunn een Doppelsalto no vir gemaach an ech hunn ze fréi opgemaach an meng Knéie waren da gestreckt sou an sou, jo. Fuck. Jo, et ass awer näischt geschitt. Chance. Also hallef näischt geschitt. An duerno d'Schëller wéi, also kleng Verletzungen déi ganz Zäit. Elo kommen ech bësse méi an enger Phas wou ech op Recuperatioun oppasse kann, well d'Schoul halt fäerdeg ass a sou. Mee et hänkt ganz dovun of. Ech si lo virun 3 Woche war ech gutt ënnerwee. Ech sinn um Reck, hunn ech een Element gemaach an ech hunn, si gerutscht an ech krut d'Staang hei an ech konnt 3 Woche keng, also zwou Woche keng Schëller benotzen. Also meng Schëller déi déi ass bis hei erop gaangen. Dat heescht zwou Woche laang hues du dann näischt am. Nee nee nee, du du am Turnen wat cool ass, dass du du hues Geräter op de Been, Geräter op den Äerm, Geräter déi s du hänks. Dat heescht wann s du däi Fouss gebrach hues, kanns de am Fong nach Barre, Pauschwäert. Ech hat eng Kéier mäin Genéck gebrach an. Däi Genéck? Jo, wou ech 12 war, ech sinn esou op de Kapp gefall. An engem Doppelsalto. Sauer. An ech konnt, ech konnt net hei beweegen, mee ech konnt awer Trampolin maachen, ech konnt Kraaft maachen. Am Turnen häls de ni op. Du hues just däi Genéck gebrach an dann hues de weider Nee, trainéiert. ech hunn, ech hunn awer zwou Woche gutt Paus gemaach, mee do hunn ech Vëlo gemaach, also do, du méchs ni Paus. Also am Ah, Héich, sauer. dat ass awer esou Elittesportler maachen ni eng Paus, och am Lafen, alles, du hues Ja, ëmmer ja, mee ech hunn Kampf. awer nach ni héieren, dass ee säi Genéck gebrach huet Dach, a also weider gemaach huet. Genéck gebrach hues de esou, du hues däi Genéck, du hues eng Säit mat den Nerven, du hues eng Säit nëmme Schank an et ass nëmmen déi Säit mat Schank, well s de esou Ah, fall, easy. wann s de esou fäls, kanns de all, also bass de gelähmt. Ma. Mee mir am Turnen fällt ee meeschtens sou, well et ass een net gewinnt opzemaachen. Also et ass e Reflex deen ofwinnt Sauer mat de awer. Klengen. An da has de do net, waars de net op 4, also has de net sou. Nee, also ech sinn net sou, wann ech falen da see ech, jo ech ech war blöd, ech hunn opgemaach oder Well sou. ech kéint mer virstellen, dass aner Leit, wann Ja, ja, se et si vill hir Turner, dat Genéck dat ass eng briechen. grouss Saach am Turnen, dat sinn Mental Blocks nennen dat. Ja, genau. Simone Biles, weess net ob der kennt, si huet. Ja, ech hunn dat virdru gesot. Amerikanerin. Ah, dach, en plus hues de mer wierklech virdru gesot, pardon, ja. Ma Simone Biles ass um Sprong huet hatt, hatt mécht ee vun de schwéierste Spréng op der Welt an et huet sech verluer eemol um Training an et huet sech net méi getraut an dat ass wierklech eppes wat s de net, dat ass wierklech net, du hues Angscht, dat ass wierklech däi Kierper wëllt net méi man an dann ass et schwéier, muss mer, also dat ass mat Psychologen heiansdo, dass se op sech selwer schaffen a sou. E puer mol wëll däi Kierper einfach net méi maachen. Ech si, ech hu glécklecherweis hunn ech dat net. Also ech hunn dat scho gespuert, mee ech sinn einfach esou, jo, Kapp aus an du mëss einfach. An dann, wann s d'eemol gemaach hues, ass däi Kierper erëm gewinnt. Mee dat ass wierklech am, am Turnen, wat richteg schlëmm ass, jo. Déi Am Fong iwwerwannen, ass ne? et jo e bësse sou, wéi wann s de puer Sportaarte méchs, wann s de déi verschidden Disziplinne kucks, ass Ja, wierklech also sou. et sinn, sinn, et ass vill Also. ze schaffen. Dofir trainéiere mir och sou vill. Ja. Et si 6 Geräter, dat ass, dat ass, jo. Si wann s de elo, keng Ahnung, am Lafe elo, Lafen, Héichsprong, Wäitsprong, Ja, wann s de och alles alles maach, méchs. jo. Ja. Jo, an dat ass bëssen dat. An Turnen, jo, da, also dofir langweilt sech ni do. Also et huet een ëmmer eppes ze trainéieren. Dat heescht, du bass net gesuckt awer ëmmer do an där Hal Nee, ze nee, ech sinn? fannen et sou cool. Also, Wierklech? ja, ech fannen et sou cool. Mir hunn och eng cool Krass. Ekipp. Dat heescht, dat si wierklech Kolleegen. Dat heescht, mir spille puer mol sou virum Training fir eis waarm ze maachen, spille mer Volleyball. Ja, ja. Dann hu mer sou Tierm an da maache se sou eng Putter drop. An da spille mer mat Ball. An dann wann s gutt Kolleegen hues, eng gutt Ekipp, dann Ja. an Sportaart. Zu wéi vill sidd der dann do ëmmer um Training? 5 am Nationalkader. Mee ass et am Fong en Eenzelsport oder geet et och sou Ech fannen méi Gruppekompetitioun? eng Ekippesportart, Ja? well et kënnt ee vill méi wäit zu puer wéi alleng. Okay. An mee duerno um Feld, also du hues Team, also Matcher déi sinn, du hues de Score vun der Ekipp an du hues de Score individuell. An hei zu Lëtzebuerg leider hu mir si mir nëmmen zu 5 an eng Ekipp ass 5 a mir hunn Alterskategorien aneschters, dat heescht ech si meeschtens alleng, mee sou um Training si generell also 5 Jongen oder 5 5 Jongen a Jongen, Meedchen? 5 Jongen. Okay. Mee déi si lo méi jonk. An zwee, dräi Joer si mir all op der nämmlecher Kategorie. Dat heescht, do kënne mer als Ekipp wierklech optrieden. An dat ass dann méi vill méi cool, well dann, dann ass de Stress och, well wann s de alleng bass, du hues op Tourne hues de esou ee klenge Plateau, dat heescht an d'Luuchte sinn op dech, alles ass aus an dann bläert jiddereen an da muss de esou wierklech Performen. performen, jo. An jo, wann s de alleng bass, ass et vill méi schwiereg, well du hues keen fir dech bläert, bis däin Trainer villäicht, mee wann s du 5 bass, ass et wierklech, du bass, du fills dech wéi um Training, dat heescht, jo. Ech gesinn méi wéi eng Equippesportaart lo. Wéi, wéi gutt ba, also wéi gutt bass du sou op der Welt? Der Welt? Ech sinn elo réischt an der Senior-Kategorie komm. Lescht Joer hunn ech um Barren, do war ech, do hunn ech Weltmeeschterschaft gemaach, do war ech 16 vun, vun, vun 100, keng Ahnung wéi vill Leit do waren. Ech hat och op enger World Cup, ech war sou 15. um Barre ginn, vu weess ech net wéi vill. Dat heescht, jo, dat ass awer, also ech si lo 20, kënnt een mat 18 an d'Kategorie eran an d'Kategorie ass bis 30, dat heescht also bis onendlech, mee déi bescht si 25, 26, dat heescht. Ass do Peak sou? Jo, dat ass de Peak an dat heescht, ech komme lo sou lues an deem Niveau Dat eran. heescht, wann s, also wann s de sou weider mëss, wou kënns de hin? Also mäin Zil ass et an déi 24 bescht vun Europa, Okay. d'Olympesch Spiller ze kommen, LA, dat ass mäin Zil an do muss een an déi 24 bescht vun der Welt sinn. Okay. An dat wier dann an 3 Joer an jo, dat ass den Zil. Also, A wat sinn deng Chancen? Also den Moment den Plang, Plang ass steet do, muss een dann nach maachen an also dat ass méiglech, jo, dat ass wierklech Okay. méiglech. Sech elo net méi verletzen, net méi d'Genéck Dach, also briechen. d'Verletze sinn ëmmer dobäi, nee d'Genéck briechen nee, mee d'Verletzunge stinn ëmmer dobäi, also dat ass, dat ass Turnen, dat ass all Sportaart sou, Ja. wäert ëmmer kommen, mee s wéi een einfach zréckkënnt, wéi ee weidermécht an jo, wann wann et sou leeft, wéi wann ech nach ëmmer Spaass hunn, meng ech, wéi wäert ëmmer besser goen an Also d'Chancen stinn dozou, jo. Och elo mat der Arméi hunn ech Chance, well do wäert ech professionelle Status hunn, muss ech net méi un d'Suen denken, muss ech net méi un eppes denken an do kann ech wierklech trainéieren, Recuperatioun, Training, Recuperatioun an dann och mäi Liewen hannendru maachen an vill méi Spaass hunn a sou. An jo, da kann ee vill méi professionell halt déi Spiller abordéieren an jo, also d'Chancen sinn do, jo. Also dat ass en Zil säitdeem ech kleng sinn, dat heescht jo. Okay, chaud. Ja. An du has dat Zil säitdeem s kleng bass? Ja, ja. An ja, koum ja. dat vun dir oder vun Nee, vun baussen? mir, vun mir. Also, Vun dir? Jo, ech war elo, wou ech kleng war, war ech elo, hunn ech, ech hunn och vill Sportaarte, ech hunn Dëschtennis gemaach, Fussball, jo, a sou weider, bis datt ech Turnen entdeckt hunn. An jo, do hunn ech einfach e bëssen op Youtube déi ganz Zäit gekuckt, Spiller, also mega cool. Also well Turnen ass, meng ech, déi zweet oder déi éischt am meeschten gekuckte Sportaart. Jo, gell, do ass se iwwerpopulär op den Olympesche Spiller. Jo, jo, well dat ass wierklech, dat ass d'Sportaart einfach. Jo, dat ass also Liichtathletik vläicht virdrun. Liichtathletik, ech mengen, ech mengen Turnen ass also ass am Top 2, dat weess ech, ech weess net méi wéi vill ass, mee Turnen ass dobäi, well och d'Meedercher, d'Meedercher ass bekannt, Simone Biles, alles, an Turnen bei de Männer och, an jo, dat dat fannen ech mega cool, och alles ronderëm. Firwat ass et dann op den Olympesche Spiller esou Populär an am Fong an sou wanns de et einfach sou giff jo keen Turne kucken. Ech mengen dat ass einfach sou, éischtens Turnen ass nëmmen sou populär well et ass eng schwéier Sportaart an hei hei ass méi sou Fussball ugesinn, mee an Amerika ass Turnen sou déi Top 3. Dat ass schwéier ze verstoen och. Et ass eng schwéier Sportaart ze verstoen an hei gëtt dat net sou mega mediatiséiert. Dofir maan ech och mäin Insta fir dass dat bëssen sou iwwerall entdeckt gëtt. Mee jo, an Amerika an Asien ass dat esou d'Sportaart, sou mam Judo, mam Karate ass Turnen d'Sportaart. An och Amerika ass och mega, du hues op all Uni hues eng mega Hal, mega Turner a sou. Dat ass einfach hei ass bësse méi lo nei, géing ech soen. An jo, dat well hei ass méi Fussball a sou, dohanne gëtt kee Fussball an jo. An ass et ass et cool nozekucken? Also ech fannen, ech, also et ass impressionant, et versteet een halt net vill. An zum Beispill wat an Amerika gemaach gëtt, si hate lo d'Nationalchampionnat an si hu wierklech ee Kommentator dee wierklech vill schwätzt, vill schwätzt an erkläert, si hu Videoen dofir, si hunn wierklech sou sou wierklech zwëschen de Gräte hunn se Videoen déi erklären wat ofgezunn gëtt a wat net. An ech fannen déi Videoe fannen ech mega cool ze kucken. An hei ass leider sou d'Kommentatore si soen jo hien huet grad mega gutt geturnt, jo cool, also dat interesséiert lo keen. An jo ech fannen awer eng cool Sportaart ze gesinn, also dat ass impressionant, flitt een, d'Rénge sinn och mega an jo dat ass einfach feelt bëssen u Mediatisatioun, feelt bëssen un. Dat ass am Fong sou eng Sportaart wou s de sou iwwerperfekt muss sinn. Ah dat ass eng, also also den Zil ass perfekt ze sinn, den Zil ass wierklech deng Übung perfekt, kee Schrëtt, keen keen Bee gebéit, ass wierklech Du méchs all Dag, ech maachen och all Dag säit, ech mengen um Pauschbett maachen ech all Dag déi nämmlecht Übung säit säit zwee Joer elo. Bëssen ëmmer méi schwéier, bëssen ëmmer méi propper, bëssen aner Saachen, bësse korrigéieren a sou, mee et ass wierklech all Dag dat nämmlecht. An jo, dat ass dat ass wierklech, du sichs Perfektioun einfach. Den 12 an 13 Juli feiere mer d'Inklusioun. Alles normal, let's celebrate inclusion, heescht et am Forum Geesseknäppchen, organiséiert vum Familljeministère an Zesummenaarbecht mam Luxembourg Paralympic Comité, der Stad Lëtzebuerg an dem Accessible EU. Zwee Deeg am Zeeche vun der Inklusioun mat engem groussen Infomaart, engem spannende Workshop a Virtragprogramm, wëssenswäert, an dem Programm Mat dobäi, wou ee Sportaarten ausprobéiere kann a villes méi. Dës Veranstaltung ass accessibel fir jiddwereen. Méi Informatioune fënns de op www.allesnormal.lu. So Philippe, du weess jo, datt ech mer d'lescht Joer en Appartement kaf hunn. Jo, ech wollt dech effektiv nach froen, wéi s de dat mat der Assurance do gemaach hues. Dat ass effektiv eng ganz gutt Fro, well ech hu verschidden Assurancë matenee verglach an à mon avis huet AXA déi perfekt Solutioun. Bei hinnen um Site kanns de nämlech direkt däin Tarif simuléieren. Ah, dat kléngt jo perfekt. A wéi gesäit dat da konkret aus? Ma du gees einfach op devis.axa.lu, do gëss de deng Informatiounen an an dann an e puer Klicks kriss de direkt eben deng Simulatioun vun dengem Tarif. An dat Ganzt ass mega einfach, geet mega schnell, alles ass inclus. Dowéinst géif ech der recommandéieren einfach et selwer auszeprobéieren andeems de op de Link hei ënnen an der Beschreiwung klicks. So Philippe, hues schonn eng Vakanz gebucht fir dëse Summer? Ma nee, nach net. Ech hat jo d'lescht Joer do eng schlecht Erfahrung gemaach. Ech war jo kuerz viru menger Vakanz krank ginn, hunn ech alles missen annuléieren an ech sinn einfach op menge Käschte sëtze bliwwen. Ja, mee du weess jo, dass et dofir Assurancë gëtt. Vu wat schwätz du? Ma weess du dat dann net? Bei denger Visa Premier vun der Spuerkeess hues de déi Assurance mat dran. Ja, mee fir esou eng Kaart ze kréien, bezuelen ech mer bestëmmt d'Aen aus dem Kapp. Ma nee, guer net! Déi kriss de gratis bei dengem Access Package mat dran. Du muss dech nëmmen informéieren um Site fir déi genau Konditiounen. Oh, hätt ech dat gewosst! Da kann ech elo direkt heem meng Vakanz buche goen. A bass de dann heiansdo, wa sou en Dag, sou en Training, wou näischt klappt oder wou s de net viru kënns, bass bass de dann och heiansdo frustréiert? Ah jo, dat ass mega exakt. Also dann da wierklech, da wëlls de heem, gell. Also du kënns e puer mol, also am Turnen zemools, kënns de sou e puer mol an du verstees einfach net an du du akzeptéiers et. Elo mat der Zäit hu mir esou ee, well mir e coolen Team sinn, soe mer eis, jo, dass soe mer esou rule of third, Dass een Drëttel fillt sech richteg schäiss, een Drëttel fillt sech ok an een Drëttel fillt sech richteg gutt. A wann een Drëttel ze grouss ass oder d'Hallschent gëtt oder sou, da muss de a Fro stellen. Wann et nëmme gutt ass, da weess de, dass de vläicht e bëssen iwwertrainéiers an wann et ze schäiss ass, da muss kucken, ob s de richteg trainéiers. An jo, dat ass, also et wäerten ëmmer schäiss Deeg sinn, déi si richteg schäiss, also puer mol, zemools um Pauschbäert, well do fäls de, du muss een Zentimeter ze lénk, da fäls de op d'Schnëss, kriss de d'Pauschen an d'Schnëss a sou. Mee ass dat esou schwéier? Dee Pauschbäert Gesäit wierklech net esou schwéier aus. Ech weess, mee wann s de eng Kéier erop gees, da weess de net, wat wat s de domat ufänke kanns, well wierklech déi Kreiselen, mir kreisele ronderëm. An mir maachen dat zum Beispill vu 6 Joer bis 12 Joer maache mir nëmme Kreiselen, fir dass déi Kreisel wierklech wéi Trëppelen ass. Well duerno baus de alles op, well wann s de net kreisele kanns, kanns de och näischt. Sou wéi en Hochstand. Hochstand ass sou, dat ass wéi d'Waff fir e Soldat. Wann s de keng Waff hues, da kanns de näischt domat ufänken. An dofir, wann s kleng bass, méchs de vill, vill, vill Basen, nennen dat, méchs de vill Hochstänn, bis dass däin Hochstand perfekt ass. An deen Hochstand wäert ech lo ëmmer kënnen. Ech kéint lo 30 Joer mam Turnen ophalen, ech kéint deen Hochstand nach ëmmer perfekt an 30 Joer. Och kreiselen, ech kéint lo, et geschitt vill, vill al Turner, déi do ophalen, déi kommen an d'Hal an déi kënne rëm bal alles, well däi Kierper dat sou einfach dran huet einfach. An dofir, du muss dat, déi, déi Basen halt fest hunn an dofir trainéieren déi och sou vill. Déi Kleng trainéieren nach méi wéi mir, well dat si méi einfach Saachen, physesch, also physesch fir de Kierper, se hu méi Energie natierlech, mee och dat si méi einfach Saachen, déi een wierklech muss, muss, muss maachen, jo. Okay. Mee kéinte mir dat, dat Kreiselen zum Beispill, kéinte mir dat léieren? Sou, wéi laang géif et daueren? Wéi laang géif et daueren? Ee Kreisel. Sou als Coach. Also um Pauschbett, wéi ech et man, wäert der net hikréien. Fänkt ee villéicht mat engem sou klenge Sou de Pinsel. Basic, okay. Sou sou ronne Krees um Buedem. Gesäit scho méi schäiss aus. Ja, gesäit méi schäiss aus, mee ech mengen, déi ginn eng gutt Woch brauchen, gell. Also Eng Woch? fir zwee, dräi Kreisel gutt, jo. A fir net gutt, also wierklech sou. Ech mengen net. Ech hat elo eng Stonn gesot. Ja, am Fong. Dach, da komm mal, okay, was sinn, komm mal wierklech eng Da léiere mer Salto. Kanns de dat, dat kanns de ons bäibréngen. Mir hunn eng Foss, dat heescht, dat, dat ass natierlech méiglech. Net um Haarden, dat mengen ech net, mee ech hat ee Kolleeg, hat him dat geléiert. An wat se net musse maachen, ass opmaachen, well soss fäls de op d'Genéck. An dann mécht hien nämlech esou an da mécht en op. Wéinst dem Stress, well du wëlls de Buedem sichen a sou. An ass halt op de Kapp gefall. Ass näischt geschitt, gell, mee also ech man dat ni méi. Ja, ja, fair Mee an der Foss, ja, natierlech, ja. Turne kann ee vill Wat ech gär géif léieren ass esou wéi ech Rad, gell? Rad, ja. An dann no hannen. Ah, so Heescht dat Flick Flick Flickflack. Ah, Arabas. Äh, Dat fannt ech geil. Also, fänkt, hänkt dovun of, wat s kanns. Also, Ech ka Salto no vir, géif ech soen. Ja, no hannen ass erëm eng komplett aner Saach. Ja. Och dee Mental Block, dee ech da sot, dat ass och Um ëmmer Trampolin Salto no kann hannen. ech no hannen. Salto no hannen. Dat heescht. Ja, mir kënnen eng Kéier roueg maachen. Fong wär Kommt witzeg. eng Kéier, kommt eng Kéier. Ech hunn elo souwisou Zäit. D'Hal ass. Okay, dach, dat maache mer, dat Switch. Ja. Quasi. Ja. Maache mer e klenge Video. An jo, mee jo, et gesäit vill méi, vill méi einfach aus, well dat ass och erëm dat deng Dengen, dass mir maachen et jo perfekt, also mir probéieren et jo perfekt ze maachen. An alles wat perfekt ass, gesäit einfach aus. An wann s de weess, wéi schwéier, also an Turne wat net gutt gemaach ass, wat knaschteg ass, gesäit richteg schwéier aus, well du gesäis wéi de Struggle einfach. Mee wann et perfekt ass, da bass de sou, wow, dat ass jo déck easy, weess de, een dréint jo op enger Hand, weess de, kéint ech och. Mee dat ass halt, dat ass wierklech sou perfekt. Ech muss soen, déi sou mat de Réng a sou, dat gesäit Ja, wierklech dat, net well dat einfach kanns de der aus. virstellen, Ja. well du bass schonn op enger Këscht geklomm, du bass schonn um Ja. Dësch geklomm oder sou. Mee Pauschbett, du dréins einfach, du hues nach ni e Kreisel gemaach, du kanns der Ja. guer net virstellen. An dat ass, dat ass och firwat Pauschbett sou einfach ausgesäit, mee dat ass de schwéiersten. Also dat Ah, ass fir krass. eis vläicht wierklech, well du muss Crazy. och dehnbar sinn, well du muss hanne siche goen Ah, awer mat den fair, Äerm ja. gestréckt. Du muss och op engem Pauschen dréien an deen ass richteg enk, also deen ass esou, gell. Mhm. Dat heescht, du hues net vill Plaz un deng Hänn. Ja, Du fair. muss och drop bleiwen. An du hues och Elementer driwwer, dat heescht, dat ass wierklech esou, dat ass wierklech vill Facteuren, Ja, déi do mir spillen. ënnerschätzen dat. Ja, Ass ja. et gutt fir de Kierper esou, giffs du soen, Turnen? oder mécht futti? Nee, futti mécht en net. Ech mengen net, dass eng Sportaart de Kierper futti mécht, well mir passen och extrem vill op. An d'Gelenker halt, d'Gelenker sinn, de Kierper ass halt net gemaach fir ze turnen, well du bass, well en ass gemaach fir op de Been, mir sinn op den Hänn. An natierlech een Ielebou ass kee Knéi, also et ass dat. An Mee futti mengt ech net, well ech hat lo Réckproblemer wou ech kleng, also wou ech kleng war, och wéinst dem Groussinn a sou, an elo geet et. Also ech mengen net, datt ech an 20 Joer elo richteg elo Arthrose oder sou hunn, well ech passen awer op. Also et ass net wéi wa mir elo iwwertrainéieren an eise Kierper sou komplett drop sou schäissen oder sou. Et ass wierklech awer sou, jo. A mir si jo och Profien, dat heescht et gëtt och, also d'Gesondheet ass awer dat Wichtegst, weess. An muss ee gewësse genetesch Viraussetzungen hunn? Natierlech, jo. Also fir fir wierklech gutt ze sinn, muss ee wéi muss ee besser sinn. Kann een net zwee Meter grouss sinn, well also schonn fir fir d'Elementer, mee och well d'Buedem beréiert um Reck. Dat heescht, du muss een de Reck méi grouss maachen, mee dee kann een net onendlech grouss maachen. Muss en och gutt, wéi soll ech dat soen, gutt dënn, explosi also esou explosiv sinn, also esou wierklech esou Jo, esou kräfteg, alles. Dat kann ee jo trainéieren, oder? Dat kann een trainéieren, mee dat ass awer, wann ee wierklech gutt wëll sinn, da muss een dat awer esou genetesch hunn. Do si Leit, déi dat net hunn, do si Leit, déi si bësse méi, bësse méi lues beim Reagéiere wéi aner. An dat si Saachen, déi een drop trainéiere kann, mee awer net, awer net, déi muss een awer hunn. Muss een och méi kleng sinn. Ech si lo 1,75 Meter, sinn ee vun de gréisste vun den Turner, wann ech um der Weltmeeschterschaft sinn. Déi bescht si lo, also déi bescht um Buedem zum Beispill, well do muss ee vill Salto man, wann ee méi kleng ass, dréint ee méi schnell. An déi si lo wierklech 1,50 Meter oder sou. D'Simone Biles, déi ass 1,41 Meter. Ech hunn se eng Kéier am Lift getraff an ech sot, ma wéi war se kannt do? Also si hat seng Kaputz un an dann dréint se sech ëm, gesinn ech sou, war ech sou, oh wow, dat ass esou kleng. Ass hatt esou de gréisste Star? Hatt ass de gréisste Star. Hatt ass deen, deen, deen Athlet, am, deen am meeschte Medailen a senger Karriär gemaach huet. Sou lescht Joer ass hatt dominéiert ginn. Dat ass wierklech Star an Amerika och. Hatt mécht, hatt mécht Werbunge fir Pizzaen, fir alles, wierklech fir alles, alles. Dat ass wierklech sou d'Referenz am Turnéier. Gëtt bei de Männer och esou een, dee wierklech rausstécht? Jo, dat ass den Ushimura, dat ass een Japaner, hie war elo 7 mol hanneree Weltmeeschter. Net elo opgehalen, mee wierklech esou, hie war perfekt, wierklech. Du kucks säin Turnen, hie ass, hie mécht all Kéiers dat nämmlecht, all Kéiers perfekt. Jo, an japanesche Style ass och vill méi schéin, ass och vill méi dënn si se gebaut. Déi dréinen, well kuck, dat ass och erëm Genetik, si si vill méi dënn, mee och vill méi, also esou explo, wierklech esou déi Explosivitéit, déi do ass. An weess de, déi do wäert ech ni hikréien, also déi do Explosivitéit. Si si wierklech dënn, staark, si maachen dat nämmlecht op de Réng, mee si hunn 20 Kilo Muskele manner wéi ech. Dat heescht, Turnen ass och dann vill méi einfach, well Wéi schwéier bass de? Sinn 73 Kilo schwéier fir 75 Zentimeter. Giffs de am Fong, wann s de elo kéints wielen, esou 10 Zentimeter manner ze hunn, giffs de dat maachen? Nee. Nee. Nee, also dat ech sou, ech sinn ëmmer, ech hat ëmmer an meng Teamkollegen, déi soen ëmmer esou, boah, ech gi méi grouss a sou Schäiss, weess de, well um Barren och muss ee schwenken an de Barren ass nëmmen 1,80 Meter grouss, dat heescht mat den Äerm rop bass de beréiers schnell de Buedem an ech maan dat net méi säit elo e puer Joer An se sinn ëmmer esou, fuck, meng, meng, ech sinn, ech gi méi grouss, ass schäiss fir Turnen. A sou. Ech sou, jo, dat ass awer, dat ass awer cool fir däi Liewen dono. Also, well ee Meter 60 ass, ass elo sou, ass net schlëmm, mee sou, du wëlls awer léiwer, et ass cool un deng Sportaart ze denken, mee Ja, fir de Rescht. Ja. Ja, fair enough. Jo, fir den Turnen, also wann ech wierklech esou switche kéint zwëschen ee Meter 75 an ee 60, oh, all Dag, ja, wierklech, dat, dat mécht d'Liewe vill méi einfach, well du weis och vill manner, du bass vill méi, weis manner an du bass genau sou staark, dat heescht. Ja. Ass am Fong vill Suen an deem Sport, also kann een vill verdéngen wanns de sou Nee, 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 guer net, well et gëtt jo och guer net mediat, well d'Sue komme jo vun de Medien an gëtt jo net mediatiséiert, dat heescht d'Suen sinn och net do. An Frankräich, Däitschland gëtt elo eng Bundesliga, déi maan ech elo e bësse, fänken ech elo matzemaachen an do verdéngt ass eben dat meescht wat ee gewënnt, mee dat si sou, wann ech elo eng Kéier gutt maan, ech sinn elo net deen dee beschte, mee ech gewanne sou pro Match 900 Euro. Dat heescht, dat ass awer gutt, also fir den Turn ass dat wierklech gutt. Ech mengen elo déi Bescht, wierklech déi Bescht, wa se geruff ginn, kréien se esou 2.000 eppes, mee dat ass nach ëmmer net esou vill wéi aner Sportaarten. Dat heescht, du gëss do bezuelt, dass de bei deenen an der Ekipp, oder wat? Jo, du bass vum Club, ech si lo fir Paräis a Frankräich an jo, du gëss vun deenen bezuelt, du gëss geruff, gëtt eng Saison, dat ass vun November bis Enn Juli oder sou an dass halt a Frankräich an an Däitschland. An Däitschland meng ech gëtt een nach besser bezuelt, well dat ass dann dat ass d'Bundesliga, dat ass wierklech grouss an an Däitschland ass Turne vill méi gutt, also vill méi mediatiséiert wéi an den anere Länner. Frankräich probéiert och e bëssen. Wéi heescht dee scho méi? Fabian Hambüchen, jo, jo wierklech, also hien ass Star vun Däitschland. Dee kennen ech zum Beispill. Jo, mä voilà an dat ass och wéinst der Bundesliga. Ech hunn, ech kenne vill Leit déi sech hei an un Turnen interesséieren déi an Däitschland ginn, well dat ass wierklech och gutt erkläert, dat ass och de Kommentator huet erkläert mat Videoen alles an och als Zuschauer ass dat mega cool, well dat ass och een anere System och, dat maachen se och an Amerika, an Däitschland, an Italien maachen se dat och lo an am Turnen ass et, also fir normal Matcher, esou Weltmeeschterschaften, méchs de deng 6 Geräter, kriss Punkten an dann kucks réischt zum Schluss ween besser huet. An déi doten Systemer déi vill besser fir den, fir den, well wann een dat sou kuckt, sees de jo een huet 13, 9 um Pauschebett, kanns der guer näischt virstellen als Zuschauer. Kucks villäicht wéi vill deen aneren huet, mee do muss de kucken wéi vill deen aneren op anere Geräter huet an sou, ass e bësse langweileg. An déi Bundesligaen halt ass ee géint een, Dat heescht, du dass ee vun der Ekipp, dee mécht säi Sprong, kritt de Punkten ugesinn an dann seet de Kommentator, jo, hie muss elo esou vill maachen, fir ze gewannen. An deen, wann ee gewënnt, kritt de, kritt d'Ekipp Punkten a wann se verléieren, kritt deen anere Punkten. An dat ass mega gäil fir den Zuschauer, well d'Leit blären och, d'Ekippe blären an dann sëtzen se och op dem Stull, d'Zäit dass Jugen d'Nott raginn an dann wann d'Nott raus ass, dann blären se wierklech an dann ass mega cool. Ech hunn eemol elo matgemaach, dat ass komplett aneschters. Wann ech kéint maachen, géing ech nëmmen dat maachen. Also. Ja. Dat ass vill méi sou perséinlech, wann s de géint een anere kämpfs. Dat ass wierklech e Match, dat ass wierklech sou, keng Ahnung, ech hunn dat ëmmer mat sou, well ech hunn dat mengem Teamkolleg erkläert, dat ass wierklech wéi Clash Royale, hie setzt eng Kaart an du setz déi, du setz déi aner fir, fir ze konteren, weess de sou. An well, well ass och dat, dat ass och taktesch, well wann een, du weess net ween, et gëtt keng Reihenfolg, dat heescht, si setze elo de Beschten an da waarts de, datt hie seng Übung mécht an dat Bescht wat geschitt ass, wann si dee Beschten, dat ass oft een Auslänner, well et ass een Auslänner pro Gerät, an da maachen se den Auslänner, a wann dee fält. Da bass de richteg gutt, well dann hues de nach däin Auslänner an dann hues de däin, däin normalen. A wann dee gewënnt, dann hues de nach däin Auslänner, dee sécher gewënnt. Dat heescht, dat ass wierklech. Geil. Sou witzeg, Steimer wierklech Leit Clash Royale, ja. Ja, ja, dat ass wierklech dat. Dass du setz däi Pekka, wann deng, wann deng Goblins gewannen, dann bass de richteg gutt drop, gell. Also, Geil. an dat hunn ech schon mega cool fonnt, well den Trainer ass och komplett dobäi. Weess de, deen ass mam Blat do amgaang ze kucken, wien se eraschécken a sou. An dann ass ëmmer dee Stress, deen, wee gewënnt a ween net. Dat ass och mega taktesch. Du bass, du weess, well du kenns d'Ekipp vun der anerer an du kenns d'Tourner. D'Tourner ginn et keng 10.000. An wann s de en Auslänner kenns de meeschtens vun der anerer Ekipp, well deen ass halt d'ganz Saison mat. Dat ass oft Ukrain, England, Däitschland, all déi, also net Amerika, dach och Amerika, dat si wierklech wann d'Finalle sinn, da gi se an Amerika sichen. Mee du kenns den Auslänner, du weess wéi vill hien turnt, well et turnt een ëmmer e bëssen dat nämmlecht. An ausser wann ee fält ass direkt ee Punkt manner, mee et ass ëmmer dat nämmlecht. Dat heescht du weess wat s de sou spille muss fir. Mega geil. Cool, dat ass wierklech sou taktesch Dat ass geil, ja. Dat fannt ech, dat huet, fannt ech sou Turnen misst sou sinn, mee leider ass et eng Equippesportart an du kanns net ee Match eng Equipe, Lëtzebuerg géint Frankräich maachen, dat, dat ass net, wann du mëss fir eng Weltmeeschterschaft mëss de an 18 Matcher oder sou. Dat heescht muss awer alles zesumme man, mee sou déi Bundesliga, dat ass wierklech komplett aner, dat ass mega cool. Wat ass dat bescht Land sou? Am Turnen lo? Oder bescht Länner? Japan natierlech, China natierlech, well jo England ass och mega gutt, Amerika ass och mega gutt, Italien an jo an dann kënne mer Okay. Dat heescht vun Europa esou Italien, also vu Vun Europa England, England eben, jo, England an Si hu wierklech eng Ekipp déi ass déi ass phänomenal. Si hunn och wierklech vill Suen an Tour, also an Turnen investéiert, well Turnen ass och richteg gutt ugesinn dohannen, well dohannen ass och e System, si maachen Halen, Also d'Sportshalen, déi si, déi kanns de als normale Mënsch een Euro bezuelen an da gees de turnen an da gesäis de d'Turner halt, Ah, ja, gëtt vill méi geil. visualiséiert a sou. Ja. An och d'Turner, déi si mega gutt bezuelt, déi hunn mega Infrastrukturen, déi hunn mega, all Club ass mega professionell, méi professionell wéi eise Kader. Firwat ass dann do sou vill Suen dran an an hei zum Beispill manner? Ma hei gëtt einfach generell keng Suen an Sport investéiert. Okay. Mir si mol net an der Coque, mir sinn trainéieren um INS, mir sinn eng Ja, vun krass. eenzegen. Anscheinend ass et vergiess ginn. Ups. Ups. Ja, mir sinn halt net do an gi mega cool Dénger dohannen, déi mir un déi keen Accès hunn, sou wéi d'Sauna zum Beispill, do hu mer keng. Okay. Kanns awer an d'Coque goen, nee? Ja, kann een, mee elo am Moment net, well Spiller sinn. An si hu wierklech Prioritéit op de, wat ech och verstinn, op de Leit, déi op de Spiller ginn. An jo, mee dono wäert ech, well dat ass elo nei, ech weess net, ob Der gesinn hat, si hunn e Recovery Center, dee wierklech genau, Cryotherapy an. Voilà, an dat ass wierklech fir d'Athleten, wat ech och verstinn. Mee dono wäert dat bësse méi op sinn. Mee dat ass ëmmer dee Trajet, nee, dat, mir, da, wat am Ideal ass, méchs däin Training, gees direkt an da kanns de heem. Hei ass halt undoen, goen, well duschen, well du bass voller Magnesia, duschen dohannen, da gees de réischt heem. An jo, ass net ideal. An jo. Dat, dat nächst, wat mir elo wäerte kréien, ass zu Mamer, maachen se den neie Sportlycée. Okay. An do wäert Ah, eng ja, richteg stimmt. Turnhal sinn, mat alles, wat dohanne wäert sinn halt. Mhm. Dat heescht, maachen se do och esou Recovery alles Dat weess ech dobäi? net. Ech, Ah. ech ka sinn, well. Ja, bon, fir dech ass et jo obwuel Ja. dat Mä ass fir elo mech déi ass nächst dat, puer dat ass a Joer. 7 Joer wahrscheinlech. Also Ja. ech Ah, wäert, ja, ech wäert okay. souwisou, ech wäert elo e Sportsarméi maachen a wahrscheinlech am Ausland trainéiere goen, Mhm. well halt hei erméiglecht ass. Also et huet ee Ah, keng, also, ja. et huet een och, mir hunn och eng ganz schäiss Hal, also eis Hal ass wierklech Katastroph. Well zum Beispill um Sprong, also d'Landunge sinn ëmmer haart, also mir nennen haart, dat si sou Matratzen, mee déi awer sou mëll, mee sou awer knuppen. An mir hunn mir hu lo Réng, Reck a Sprong iwwer enger Foss, dat heescht sou Küben, dat heescht dat ass mega mëll an alles. An da muss de Matcher, da bass du haart an da muss de der drop gewinnen an dat ass dann komplett anescht, dat ass vill méi geféierlech, wann s net gewinnt bass. Mir hate lo een elo leschten, virun zwou Méint, deen huet sech Kräizbänner gerass, well Mir Ee sinn vun ëmmer iech gewinnt, 5? ja, vun eis 5. Hien ass um Sprong, ass en, mir sinn ëmmer an enger Fosse, dat heescht, wann s de rutschs, egal wat geschitt, lands de an enger Fosse, dat heescht, geschitt näischt. Dat sinn déi Schaumstoffdénger Genau, do, ja. wou se, ja. An mir landen da halt do dran, do geschitt ni eppes, dat heescht, mir hunn déi Reflexer net, Angscht iwwert haart. Hien ass dann dohanne gerutscht, iwwert haart um Match, an ja, hie wosst net, wéi e fält, an als Reflex huet en einfach opginn an halt d'Been direkt fort. An dat ass halt mega geféierlech, an och fir mech, weess de, also ech maache lo schwéier Dénger, An elo mat, mëttlerweil geet et mat der Zäit, mee esou wou ech kleng war, mich déi schwéier Saachen op enger Plaz man perfekt, well et muss perfekt sinn, an och eppes iwwert haart, wou s de net gewinnt bass, dat heescht du fäls, du dees der wéi, weess de, du hues keng Ahnung, an dat ass halt well feelt hei. Du hues, du hues vu, du hues vu 4 vu 6 Geräter, déi sinn net optimal fir Matcher, dat heescht da gëtt geziddert. Dat heescht dat ass wierklech de, dat ass wierklech de Struggle. Och d'Réng, d'Réng déi sinn um Match sinn se esou, du hues zwee Pottoen, déi esou riseg sinn, an dann hues de d'Réng déi drop hänken, dat heescht déi Pottoen déi wackelen. A mir hunn d'Réng un Plafond, dat heescht de Plafond wackelt net, dat heescht jo, ass erëm komplett aneschters. Okay, ja. Ah, krass awer. An, an ja. das halt fir, fir een anere, fir een, fir een, deen net vum Turne seet, ja, dat ass jo net schlëmm, weess de, dat ass jo net schlëmm. Mee well mir halt déi, déi Perfektioun siche Ja, mussen, ja. dann muss dat halt perfekt sinn. Ja, am Fong schon alleng, fir dass der de richtege Reflex op de Matcher hutt, Genau, ass ja. et derwäert. Das, das, du muss nämlech d'Konditioun hunn, well soss bréngt jo näischt. Ja. Ass wéi wann, keng Ahnung, du, du schwëmms ëmmer a Waasser an dann muss du am Sand Ja, schwëmmen. genau, Ass ja. iwwerdriwwen, Am Fong, ass ja. iwwerdriwwen, mee dat ass e bëssen dat, wéi Ja. wëlls du dech gewinnen? Ja. An ja. Crazy. Bëssen, ja. Ass bëssen dat, wat halt feelt hei. Solle mer de Skyr schmaachen? Ja, soulaang en nach kal ass. Nach e bësse kal. Wéi wëlls du schmaachen? D'Luxlait huet dee lo nei erausbruecht. Ja, also merci un d'Luxlait. Wëlls du den Natur? Ëmmer. Ëmmer Natur. Sinn der gewinnt. Wat wëlls du? Kann ech vergläichen. Mir ass ganz egal och. Äh, wat ass Zitroun? Neen, am léifsten net Zitroun. Ma ech kann, ech kann deen huelen. Molbier, Vanille. Dat ass awer cool, dass der vun hinnen. Ja, iwwer. Dat ass awer e coole Sponsor. Also merci. Merci Luxlait. Merci, merci. Mir haten eemol vu Luxlait krute mer eng, well meng Mamm hat esou eng, si hate sou op rtl haten se e Gewënnspill gemaach. Meng Mamm hätt gewonn. Geil. Meng Mamm sou sou gutt schwätzt a sou huet si sou halt negociéiert, dass mir halt, si wollt e Sponsor am Ufank, mee Luxlait huet dat net, also ech weess net, si wollten dat net, also et war net fir si gutt. An halt hunn si sou mega cool, sinn se mat engem ganze, also mat enger ganzer Këscht sinn se an eis Turnhal komm mat Glacen, Geil. also wierklech vill Glacen, gell. Glacen. Mir waren mega fett. Freides owes war schéin dobaussen, Geil. si komme ran, et war eng Fra, déi war sou léif, déi kënnt ran mam ganze Kuerf mat nëmme Glacen, wow, dat war e mega gäil Gefill. Am Fong, si sollen iech där hei emol e puer bréngen. Ja. Ja, mee gären, well ech liesen Hei jo an deem grousse si 50 Gramm Protein. Ja, Wierklech? Ja. Am Skier ass wierklech vill. Geil. An dat ass och besser wéi deen ech just doheem iessen. Hu mer nach Infoen heizou? Kënne mer hei nach esou zielen? Lëtzebuerger Mëllech. Lëtzebuerger Mëllech, tiptop. Lëtzebuerger Kéi. Na, ass gutt. Da waart, ech maachen. Dat ass ëmmer gäil owes, dat do. Ass wéi doheem. En plus, et ass grad, elo ass et 9 Auer. Ja, ja. Kanns de deng Haut scho spueren. D'Proteine si scho ran. Am Fong passt de op, sou, oder? Ech passen elo méi op säit elo ee Joer, säitdeem ech vill Réng man. Virdrun hunn ech ëmmer opgepasst, dass ech genuch iessen, well wann s de 6 Stonnen trainéiers, wëlls de net midd sinn. Also an Protein hunn ech ëmmer opgepasst, ech man esou Shakeren, ech huelen ja zweemol pro Dag huelen ech e Shaker an jo Kreatin, alles wat dobäi kënnt a sou. An Nach esou Saachen? Ginn et do nach esou? Nee, ech huelen ech huelen nëmmen d'Kreatin. Firwat scho méi Kreatin? Fir? Kreatin ass gutt fir d'Waasserinhalt an dengem, ech kenne mech net méi aus, mee dat ass fir dass d'Waasser méi stockéiert ass an dengem Kierper an däi Muskel mengen ech ass bëssen aus Protein an aus Waasser, also baut sech vill domat op. A wann s de halt dee Waasser méi hues an dengem Kierper, du weis méi, ech weien mengen ech säitdeem ech Kreatin weien ech zwee Kilo méi. Steroiden. Wierklech gutt. Also ech hu wierklech vill manner Muskelkater säitdeem. Okay, Du bass och méi explosiv anscheinend. An et ass gutt fir d'Gier. Ja? Ja, also ech spieren, ech hunn wierklech eng Differenz gespuert virdrun an dono. Am Gehier? An ja, ja, dat ass wierklech, zemools mam Gewiicht ass krass. Ja. Mee elo passen ech wierklech op, also ech probéiere vill opzepasse mam Zocker, well ech war elo mat der Schëller verletzt. An do halt, wann ee verletzt ass, hëlt ee meeschtens méi Gewiicht, well ech konnt net richteg trainéieren. Dat heescht, ech hu Cardio gemaach, ech hu Kraaft, mee net esou vill, wéi ech halt géing man. An do hunn ech wierklech dann elo probéiert, wierklech opzepassen, esou net iwwerdriwwen, mee esou wierklech e bëssen Zocker op d'Säit ze man, also net awer Zocker, mee esou net ze vill. An ech hunn zwee Kilo verluer elo an 3, 4 Wochen an sinn zréckkomm. Ech hu mech also vill besser gespuert. Elo passen ech, probéieren ech e bëssen opzepassen. Ech hunn ëmmer e bëssen opgepasst, net sou all Dag sou Meckes oder sou. Okay, wa. Well, also et spiert een d'Kilo, et spiert een. Zemools op de Réng, wann s de do déi, déi kräils do, ech maachen elo eng nei, dat ass sou, a wann s de ee Kilo spiers, wann s de freides owes Sushi giss, also ech war eng Kéier freides owes sou Sushi geet, boah, samsdes moies, hei, oh. Sauer, en plus sou dehydréiert vum ganze Salz a sou. Ja, ja, ah, du spiers direkt. Dat heescht, trainéiers de ni mat sou Gewiichter un de Féiss oder sou, weess de, dass de méi, an dono ass et easy? Nee, nee, mir maan, Mir maache vill, also Gewiichter un de Féiss, jo, mee dat ass éischter fir riicht ze bleiwen, well oft vergësst een d'Féiss an dann ass ee sou an dann mat de Féiss. Mee mir, mir trainéieren, also ech, Gewiichter maachen ech net vill, ech maache vill mam Trainer, well ech wëll net, du muss net all Dag 100 Prozent drécken, well deng, zemools d'Schëlleren, also wat ech elo maachen ass alles mat den Äerm gestreckt an dat zitt wierklech hei, zitt wierklech am Bizeps a sou an du brauchs ëmmer e bësse sou trainéiers Ja. halt 80 Prozent an wann sech besser fir 100 Prozent wann déi déi Deeg wou s de halt bësse méi giess hues oder bësse méi schwéier hues muss de hëlt hëlt den Trainer méi a sou frees de ëmmer vill méi ze hëllefen a sou an jo. Jo, mee ni mat, also ech maachen ni Gewiicht derbäi. Fair enough. Gees de och, dir maacht keen esou Fitness? Dach, also mir gi lo, ausser ech maachen lo meng Réngkraaft, dat ass richteg spezifesch Réng, ech maache wierklech Réngkraaft-Übunge mat Bléck a sou. Mee eemol pro Woch gi mir awer, also zweemol pro Woch lo mëttlerweil, gi mir erof an den Gym an dann maache mer esou Beenkraaft, Äermkraaft, sou spezifesch wat een am Gym maache kann. Mir hu lo en coolen Gym, dee sou direkt ënnert der Hal ass, dat heescht, dat ass ëmmer praktesch. Geil. Wat ech impressionant fannen ass, also ech probéiere elo esou Handstand ze léieren, weess de, an mech zackt dat schonn heiansdo iwwerkrass, well well et ass jo ëmmer nees dat selwecht am Fong, weess du übs an da geet et net esou wéi s de wëlls an dann übs de nach eng Kéier an da geet nach ëmmer net esou an iergendwann sinn ech einfach esou, Bitta! Dofir mol e puer Tipps. Een Dag kënns de um Training an da kriss de et mega gutt hin an den Dag drop Ja, dann, ja voilà. An dann, du hues dat jo literally all Dag esou. Ja, also dass, dass, also et fält een, also den Déngen ass, du hues ëmmer en Zil. An du weess, zum Beispill um Buedem wëll ech lo 4 Schrauwe maachen zum Beispill, ech weess, datt ech déi 3,5, déi muss perfekt sinn, fir datt ech 4 maache kann. An dann ass et nach esou 6 Méint, bis ech déi 4-fach kréien. An jo, du weess, an du mëss et, fir datt s de en elo besser hikriss. Dat heescht, du hues ëmmer en Zil hannen am Kapp an dofir kënns de och an Kënns de an engem Joer vill weider? Jo, also an du mierks awer en Ënnerscheed zwëschen déi. Also wann s de wierklech gutt trainéiers, Lo a mengem Alter nach méi, well ech komme vu Junior op Senior an do ech maachen nëmmen nei Elementer. Dat heescht lo mäin mäi leschte Match sinn ech vill gefall, well ech lo vill probéiert hunn an déi Elementer déi brauche e puer Joer fir wierklech perfekt ze sinn an och ënner Stress a sou. An mee jo also du mierks zwëschen wann s de lo 26 bass an du hues schonn däin Niveau erreecht, well ech sou Medaileniveau, da méchs de wierklech all Joer dat nämmlecht, well et gëtt net méi vill ze man. An da probéiers den Niveau ze halen. Do mierks de villäicht manner den Ënnerscheed. Mee a mengem Alter elo zwëschen, also zemools wann s de jonk bass, zwëschen 12 an 13 hues de risegen Ënnerscheed. Jo, ausser elo wann s de méi al bass, da do muss, well do méchs de déi nämmlecht Übung. Well wann s de deng Übunge bis hues, well zum Beispill wann ech elo fir d'Spiller preparéieren, ech hunn elo nach zwee Joer Zäit, géing ech elo soen, zwee Joer virun de Spiller dann, Do hunn ech Zäit fir meng Elementer vun der Übung hinzekréien an dann hunn ech wierklech zwee Joer wierklech wierklech déi nämmlecht Übung gemaach, zwee Joer laang, fir dass wierklech perfekt sinn, well mir hunn fir d'Spiller hu mir Weltmeeschterschaft, dat ass eng Chance, wann s de net gutt, wann s de fäls, da bass de fäerdeg, da da kënnt gees net op d'Spiller. Dann hues de aner Weeër, mee déi sinn halt mega schwéier, well jiddereen halt dee Wee dann hikréie wëll. Mee et ass wierklech deen, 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 déi Übung muss perfekt sinn den Dag selwer. Mécht dat am Fong Angscht? Also am Ufank stresst et mega. Nee, elo schonn esou fir wann s de do deen, deen. Nee, mega Spaass, nee. Well stell der vir du trainéiers an da gees de do op d'Maul an dann war et dat. Ja, da war et dat. Dat ass vläicht vill ze oft geschitt, dass ëmmer déi Leit déi hikréien, Leit déi net kréien. An den Zil ass ëmmer e bëssen, well du hues, du weess ongeféier, du muss an déi 24 Bescht sinn. Du weess, dass de net déi 24 Plaz muss zilen, well da well et sinn 80 Leit, déi déi 24 sinn. Dat heescht, du wëlls awer an déi 15, 20 sinn. An dat sinn ëmmer déi nämmlecht Punktzuelen. An dat heescht, du wëlls déi Marge do hunn, au cas où s de eng Kéier fäls, well du wëlls net däi beschte Match mussen turnen, fir qualifizéiert ze sinn. Dat heescht, mäin Zil ass elo e bëssen driwwer ze sinn, fir dann e bësse méi relax dranzekommen an de Match och, well dee Stress ass dann immens grouss. An och et leeft ni esou perfekt wéi s de wëlls och um Match. Ja, fair enough. Leeft um Training besser wéi um Match oder ass et ëmgedréint? Bei mir am Moment jo, Ja. mee viru puer Joer net, do war ech wierklech, do well déi Übunge ware méi méi geübt an do wierklech vum Match war ech en anere Mënsch, also well meng Teamcoache soen dat oft, also ech fale vill um Training an da soen ech ëmmer, oh dat geet um Match an da ass et wierklech gaangen um Match, well jo déi Kompetitioun do ass, déi Ja, den Adrenalin do ass, Adrenalin a sou, ja. Mee jo, also Leeft leeft heiansdo besser, heiansdo manner gutt. Et hänkt och ëmmer of, wat s de, wéi eng Übung s de hues a sou. An lo mat deng, war dat deng Idee esou Social Media, esou déi Videoen ze posten? Jo, also ech poste säitdeem ech kleng sinn, posten ech ëmmer vill Storyen, ëmmer wann ech eng Psy kréien, posten ech dran. An elo mëttlerweil hu mir ugefaangen esou ze filmen an ze schneiden. An mat der Zäit hues dat gär, well du wëlls och den Ton eriwwerbréngen. Et si vill Amerikaner, déi elo sou TikToks, sou alles bis posten, schneiden a witzeg Videoe man. An ech fannen dat mega cool, well ech wëll och halt, hei Turnen ass net bekannt an da wëlls de och sou e bësse weisen, e bësse weisen wat Turnen ass. Ech erklären och e bëssen heiansdo an jo, dofir also déi déi Léift weider ze ginn an och ze weisen wat Turnen ass. Krus de och scho sou Sponsorships dovun? Ech hu lo e puer puer Sponsor, ech hu lo Piscine du Nord, dat ass sou een dee Piscinne baut, deen halt jo säit Joren hëlleft. Ech hunn Toute la Nutrition, dat ass eng Proteinmark hei um Cloche d'Or. Déi si mega léif, déi si mega cool. An ech hunn och Degré 110, dat ass dat ass dee dee méi déi Kryotherapie hei zu Stroossen, ech weess net ob ech scho héieren huet, déi sinn och mega léif. An dann jo och kleng, also eng Manick. Shop hei zu Lëtzebuerg, déi Manicke verkeeft, Tunicke verkeeft. Also dat heescht mat de Sponsor, also mat de, mam Social Media kënnt dat an dat ass dann och cool. Ech mengen, also du hues jo awer elo wat 40.000 gell op Insta, dat awer scho fir Lëtzebuerg vill. Also ech mengen, wann s de aktiv sou Marken uschreifs, Ma dat ass wat ech elo, wat ech elo aktiv wollt och man, virun der Arméi, no der Arméi éischter, fir e bësse méi sou, jo, well dat kann ee benotzen an dat ass ëmmer eng cool Hëllef, zemools am Tournoi, wou een net vill gewënnt. Dat heescht, jo, dat wäert ech elo méi aktiv, dat war elo de Plang, jo. Bass du do fräi vun der Arméi fir esou Saachen ze maachen, kommerziell? Jo, jo, komplett, jo, jo. Also si si wierklech, hiren Zil ass wierklech, dass de sou sportlech sou wäit gees wéi méiglech an Sponsore kënnen deng Karriär nëmme besser man. Dat heescht, ausser du méchs elo wierklech eppes, wat elo esou, keng Ahnung, esou esou komesch Tabak. Dinger, jo, esou Tabak oder esou Stripclub oder esou. Do sinn se wierklech awer esou, keng Ahnung, du representéiers awer däi Land an. Dat heescht, deng Première packs de elo? Ja, déi ass gepackt. Also easy. Ja, mir sinn einfach dru bleiwen an okay. ja, mir sech bësse säi mäi Social Life alles bëssen op d'Säit mhm. an äh, ja an dann bësse Roboter schaffen. Elo elo ass gaangen, sinn ech frou, dass lo Dënschd fäerdeg ginn. Mhm. Dat heescht äh, lo waarden ech op Resultater, mee es misst awer goen. Also ech hunn okay. seriö geléiert, ech hunn och gutt organiséiert, also sou gutt wéi ech konnt. Schön. An äh, ja. Hunn ass gefrot, also lo net XXL Fräibéier gehat? Oh, déi Mënschen, also Nee? dat ass och am Turn, also dat ass all Elitesportlerliewen, méchs de net esou vill Saache mat. Okay. Also du, du hues awer, ech hunn, ech hunn zwou Woche pro, pro Joer Vakanz, wierklech eng Woch an dann nach eng Woch an ech probéiere erauszegoen, esou samsdes owes ginn ech mat menge, ech hunn ëmmer eng cool, ech hunn eng cool Kolleegegrupp, déi mech ëmmer ophuelen, wann ech, Wann s de wëlls sozial sinn eng Kéier. A wann ech soen, nee, du kanns net, da verstinn si dat och, well mir si elo Kolleege säitdeem mer 12 sinn. Dat heescht, ech kommen ëmmer mat, wann, also si froen ëmmer a sou, dat heescht, ass mega cool och dat. Du bass esou Special Guest. Jo, ma dat ass wierklech dat. An mä dat ass dat, well du muss awer, du wëlls awer all Dag gutt op den Training kommen an du kanns net freides owes eng Kéier, jo, esou och esou elo op Lorry ginn ech och net, well dat ass fir eng ganz Woch feieren. Dat heescht, du gees dohinner, du méchs kee Sport, well och an der Vakanz maachen ech meeschtens Sport, ech gi lafe moies, dann ass dat gemaach. An e Lorry kann eng voll saufen an dann d'Woch drop dout kommen. Dat heescht, du hues schonn 3 Woche manner, kanns der net erlaben. Also du muss, ech hunn awer ëmmer, ech menge lo net, datt ech mer Saache lo verpasst hu, well ech war och am Internat 7 Joer laang an halt ech hu mer do meng Kollege gemaach, déi kommen alles aus dem Sport. Dat heescht, All Dommheeten, déi sinn dohanne gemaach ginn. An jo, et war och cool, well ech menge wann ee sou vill trainéiert an ëmmer heem muss mam Bus a sou, dann ass een alleng an der Schoul, also et ass een am Cours, dat heescht, et ass een net elo net mat den Kolleegen. Training kann een och net esou vill, also esou vill Kontakt hu wéi ee wëll. An da bass, muss nach heem an da muss, kënns midd un a sou. An Internat war wierklech cool, well mir ginn dann, ech ginn trainéiere bis 19 an um 19 iessen se, dat heescht, ech kommen do un an dann si mir all um Dësch an dann maache mer eis Dommheeten duerno, si mer mat Kolleegen, hänks de domadder. Gees bësse raus a sou. An dofir, et war och cool, deen, dee Social Life do, dat war wierklech Plus mat mega lauter wichteg, Leit, jo, déi sou ähnlech mega denken wichteg, wéi s du jo, wahrscheinlech. genau, jo. Ah, ass cool. An esou raus, jo, dat hunn ech och schonn gemaach, natierlech, mee esou, jo, du probéiers e bësse manner ze maachen als Sportler, well. Aber et ginn och Also et gi jo och vill Sportler, déi am Fong guer net esou sinn. Also du bass net esou. Nee, mee esou, also am, ech weess jo, am Sportlycée waren awer vill Leit, déi net dee Mindset hunn. Sportlycée ass bekannt fir esou Mëllu do ënnerwee ze sinn. Dat ass ëmmer e bësse bekannt. Mee jo, also natierlech kann een ëmmer raus, also dat ass jo kee Problem. Mee jo, also am Sportlycée mengt ech elo, datt vill Leit esou och do dobäi sinn. Net, also e bëssen een Zil halt verléiere mat der, mat de Joren. Gell, du kënns op Septième, bass gutt an engem Sport, kënns du hin an dann iergendwann bass du sou, ja. Oft wéinst den Trainere, Federatiounen, alles hänkt, also verléieren se den Niveau, also verléieren se d'Loscht an dann sinn sinn der puer, ech mengen elo an eisem Alter, also a menger Première elo si mer sou 4, 5, déi wierklech nach seriö dobäi sinn an de ganzen. Vu wéi vill? Vun sou 30 oder sou, dat heescht Sinn si vill awer déi esou am Ausland halt vill am Handball och, déi elo vill am Ausland elo trainéiere, also fir Ekippen oder esou fir d'Uni oder esou. Mee mir si elo zwee, dräi, déi wierklech esou den héijen, héijen Niveau zilen. An dat ass och, jo, dat ass och cool, dat ass och normal. Also ech mengen, dat ass och schwéier mat, mat 16, wann d'Kolleege rausginn, ëmmer esou doheem ze bleiwen a sou. An oft, well mir hunn, ech hat elo Chance, ech hunn ee gudden Trainer, dee elo vun Ausland komm ass an deen halt vill professionell schafft. Mir hunn och Federatioun, déi déi wëll e bësse méi wäit kommen, dat heescht déi schafft och dobäi an wann d'Facteuren do sinn, dann hues hält d'Motivatioun och méi laang. An si vill halt am Sportlycée zum Beispill och am Fussball komme se zu 40.000 un an op Sixième hues de der 30.000 manner an dann ass halt den Trainer dee Problem ass, den Trainer dee switcht, Trainer gerausgeheit gëtt fir all Sportaarten an dann verléiers de d'Loscht mat der Zäit an och ja d'Logik, also et sinn net vill Leit déi och am Sport bleiwen, well et ass och Keng Ahnung, dat ass och eppes, also dat ass däi Liewen. Dat heescht ären Trainer ass gutt? Eisen Trainer ass gutt, gutt mat him? Ja, ja, also mir si wierklech frou mat him. En ziilt och vill méi wäit. Dass wou den een, ech krut lo ëmmer gesot wou ech kleng war, hien ass mat mat 10 Joer, mat, ech sinn mat 10 Joer am Kader ukomm, mat 11 ass hie komm. Dat heescht, ech hat wierklech sou dee perfekte Moment fir mech. Mee sou wou ech kleng war, sinn ech ëmmer am Club gaangen an hues ëmmer déi Videoen, ech hat jo ëmmer vill Spiller gekuckt, also d'Olympesch Spiller, an dann hunn ech ëmmer gewisen, jo ech wëll dat man, jo mee bleif awer op denger Plaz, well du bass awer Lëtzebuerger, mir hunn, kuck eis Federatioun, kuck eis Hal, wëll mer den Déngen. Mäin Trainer ass halt ukomm, sot e, jo mee eis Hal ass schäiss, jo gutt, mee elo maache mer eppes doraus, weess de, kritt och een, kritt een och net näischt ouni näischt, also d'Federatioun wäert elo net dran investéieren, wann näischt geschitt. Dat heescht, mir hunn einfach Excusen op d'Säit gemaach an wierklech geschafft wéi mer konnten an et gëtt och eppes doraus, well mir hunn elo eng Ekipp, ech sinn elo deen Eelsten, dat heescht ech sinn elo deen am meeschte bewisen huet, mee déi aner déi sinn awer mega scho dobäi, also hannendrun déi kommen elo an déi sinn elo, jo. Du bass am Fong dee Gars dee sou duerch den Dschungel geet mat der Machete, also de Wee ebnet. Genau, jo, si och, si och zwar, well mir, déi sinn, ech sinn 20, deen nächsten ass 19, 18, 17, 17, dat heescht déi kommen awer hannendrun an déi sinn awer dobäi all Dag. Dat heescht, si maachen alles mat, mee ech si jo deen Eelsten, ech sinn deen, deen e bësse méi schonn eppes gemaach huet. Wéi de grousse Brudder. Mee si kommen awer hannendrun an jo, jo, dat ass e bësse esou. Mee si sinn och säitdeem ech 10 sinn dobäi. Also zemools elo ass een dobäi, déi anerer sinn e bësse mat de Joren dobäi komm. Mee dat ass awer eng richteg Famill. Also déi 5, déi kennen ech säitdeem elo 8 Joer oder esou. Dat heescht, a mir gesinn eis all Dag. Dat heescht, jo. Wat ass deng aner grouss Passioun? Aner grouss Passioun, ech schneiden Hoer. Dat ass och wéinst dem Internat, dat ass och cool, well fir éischtens well fir de Coiffer deen ze deier ass an jo dat musse mer net schneiden an jo an Kolleegen ugefaangen, ech hat elo ee mäi mäin Roommate am am Internat, hien huet. Ah dir wunnt, dir schloft zu zwee an engem Zëmmer? Jo mir waren zu zwee am Zëmmer, dat ass och vill besser. Ech war ee Joer am Zëmmer, dat war mega depressiv, well um hallwer 10 muss de an deng Kummer an da bass de alleng, bass jo cool, scheiss, déi Kolleegen sinn niewendrun. Wann s de wierklech am, mam Kolleg an der Kummer bass, ass mega cool. An hien hält, hien huet mer dann, mir hunn dann zu zwee eng Tondeuse kaf an mir hunn da probéiert. An am Ufank war schrecklech, am Ufank hat hien esou en Degradé, war keen Degradé, war vun 0 op 100. An elo mat der Zäit gutt an ech, jo, ech maachen him och gratis elo säitdeem an hien ass och richteg frou. An dann hunn ech halt och ugefaangen, mer Suen niewendru ze maachen, de Side Hustle, wéi s de virdru gesot hues. An jo, Wéi vill kascht eng Coupe bei dir? Eng Coupe 20 Euro mengen ech 20 Euro? Ja. Okay, easy. Dat geet nach, dat geet. Mat mëttlerweil ja. Schéieren. Dat heescht, ja, 20 Euro. Meng Kollegen mengen scho bësse méi, also meng aus dem Kader, déi mengen scho bësse méi bëlleg, mee bon, si bezuelen och, si bezuelen och gären, well si sinn och frou. An da wou muss mer hikomme fir bei dir geschnidden ze ginn? Ja, dat ass richteg cool. Virun der Hal maan ech d'Dier op an dann, also sou hënner, hannert der Hal, sou eng kleng Plaz. Ech mengen, ech kafe mer sou en Zelt fir de Summer. Geil. Well dat ass e bësse schrecklech. Mee klengen Zelt, klenge Stull. Dat heescht kanns de alles bëssen oder muss de sou eng. Mëttlerweil krut ech alles gefrot. Ech maan elo keng Ahnung säitdeem de Mullet rauskomm hunn ech der sou 50 gemaach mengen ech. Ech hunn och gëschter nach e Mullet gemaach jo. An jo se kommen och zréck, dat heescht se sinn och frou. An fir mech ass och mega well also Coiffer keng Ahnung fir mech ass ech schneiden mir och selwer d'Hoer dat heescht dat ass och am Ufank war schrecklech well muss een muss een mam Spigel muss een alles kuckt well och mam lénken Aarm muss de maan am Ufank schrecklech mee elo mat der Zäit geet et. An jo och, also Koffer ass wéi däin Vertraus, also du vertraus engem an kengem aneren. An wann s de da mat mat de Kollegen ufänks an déi sinn engem zefridden, da kommen se erëm. An dat ass dach richteg cool. Dat heescht am Fong dono, wann s du mat 30 fäerdeg bass, mëss de Koffersalon? Boah, dat weess ech net, well ech schneide elo cool esou 3 Leit d'Hoer, 4 Leit d'Hoer, da bleifs de nach kreativ, weess de, da bass de nach dran. Also esou 16 Leit, bis du industriell eppes maache muss dann. Dofir sinn och Kofferen hei am Land net mega gutt ugesinn, also. Wat ech elo héieren hunn, well si kommen, du kriss meeschtens net wat s de wëlls, frees du eng Coupe. Also wann s de engem Barber gees, dann sinn se richteg gutt. Ech hat elo een zu Mondorf, dee war also wierklech gutt. Mee esou, esou, keng Ahnung, esou aner Marken, esou richteg Marken, déi sinn esou wierklech, du hues 30 Minutten Zäit, dat heescht du wëlls deng 30 Minutten, wëlls fäerdeg sinn an du kriss meeschtens net wat s de wëlls, ass ze deier an. Meng Madame ass awer ganz léif. Ja, also et ginn der, et ginn der awer nach puer, déi rettbar sinn, mee also et ginn, et ginn, et ass awer schued, datt hei am Land esou vill industriell dat Koffer do ugesi gëtt. An dofir muss een ëmmer fannen, deen dee gudde fannen, da bleifs de bei deem. An jo. Ech sot mer, ech sot mer ëmmer, datt entweder du fënns däi Kolleeg, deen dat Hoer schneit, oder du bass deen. An ech hat dee Kolleeg, dat heescht, ech sinn dee ginn. Fair. Liewensmotto. Dat ass, ja, dat ass e gudde Quote. Geil. Solle mer mol bei deng gëlle Fro kommen? Du hues eng Fro un eis Audience matbruecht an déi kënnen eppes gewannen. Jo, also als Kaddo hunn ech dat bruecht. Dat ass eng Jackett, déi mir halt geschenkt kréie virun, déi meng ech krut ech virun der EM geschéckt. Nice. Virun der EM 2020 oder sou, vun der Federatioun. Geil. Ech fannen et cool. Jo. An d'Fro ass einfach, wéi ech, well mir hu virdrun driwwer geschwat. Muss een, also ass et well mir halt vu Lëtzebuerg kommen, datt mir dann halt Lëtzebuerg, also esou net méi wäit erreeche kënnen elo international, zemol am Sport, mee esou nawell esou, keng Ahnung, am Liewen oder esou, alles wat ee maache wëll, ass net well mir zu, also dat ass d'Fro halt. Ech hunn op eng Äntwert. Ja. Ja. Gëtt et eng richteg Äntwert oder kënne se soen, wat se wëllen? Nee, et gëtt, also ech fannen, et gëtt eng richteg Äntwert. Okay. Dat ass elo, also ech hunn Eng subjektiv richteg Ech hunn e Äntwert. bëssen an der Richtung geschwat. Ja, et kann ee bëssen, et muss ee kreativ sinn. Also déi Ja. Fro ass net esou einfach, wéi ee mengt. Ja. Well da sinn awer Facteuren, déi dobäi gehéieren, dass mer als Lëtzebuerg net esou wäit, also manner Chancen hunn. Ja. Mee et ginn awer Facteuren, déi dofir sinn. Also dat. Verrot net ze vill. Ja. Mee du hues och eng, nee, als éischt, mir hunn eng Fro. Leschte Gaascht, deen hei war. Okay, Dat ja, war den cool. Ja, ja. Mason Child, ich weiß net, ob s du Ja, kenns. ech hat gekuckt, ja. Voilà. Bëssen. Hues du déi Fro héieren? Nee. Ah nee, Das den kommt Podcast dobaussen. kommt dobaussen. Also mir hunn si zwee waren zesummen um Podcast Okay. an si hunn eng Fro fir dech matbruecht. Wieso hues du gekuckt? Dofir war ech esou. Äh, Hir Fro war, wat war deng lescht grouss Failure? Failure? Sou am Liewe sou? Ja. Ähm, Lo lo direkt mengen ech de sou den Dreckfail deen ech virun zwou Woche gemaach hunn, mee dat ass ëmmer sou bësse sou, dat ass kee richteg Fail. Ass dat dee Video deen du s och gepost hues wous de sou op d'Schëller do fäls Ja ja gell? dat ass deen ja, also deen huet richteg wéi Vläicht gedo. kënne mer deen hei esou draschneiden. Ja. Ja also deen huet wierklech wéi gedo, also am well et fält een oft am Touren och um um Reck fält een oft an elo sinn ech wierklech op der Schëller gefall, ech hat ech wosst et méi anescht ass well ech hat wierklech bis do bis do gezunn, also wierklech mäi Muskel sou wierklech sou An wow, dat huet wierklech wéi gedo. Mee waars du sou gäile Content awer? Ja geil, nee ass e Video, ech hunn e Video, ech hunn en net ganz gepost ouni Toun, also mam Toun vum Video, mee dat ass mäi Kolleg deen deen e gefilmt huet, sot wow dat ass Content, dat ass Content, well dono, ech weess net ob dat bis zum Schluss, mee do do spréngt deen aneren, well dee frou ass fir de Content, well mir maachen ëmmer de Geck wann ee Fail ass, well d'Fails sinn am beschten op Insta, dat ass ëmmer sou, dat ass wierklech, du weis sou schéi Saachen an dann liked keen. An dann ass iergendee Fail, wou s de wierklech op Schnëss gees an da liked jiddereen. An dofir ëmmer wann s de Fail mëss an du hues gefilmt an du weess, den Mann ass net gestuerwen, bon do hätt ech mer méi wéi gedo hunn, wéi gedo wéi si geduecht hunn, mee du hues direkt deen anere, dee spréngt an deen anere seet esou, yes, films de, films de. Well mir sinn ëmmer esou, wa mer falen, um esou Kapp a sou, dat ass wierklech schlëmm, gell. An dann sti mir op, hues de gefilmt? Esou, well dat gesäit ëmmer cool aus an dat ass ëmmer dat Bescht wat geet. Dat heescht elo den richtege Fail, mengen ech, war dat. Vas-y. Well elo, nee, soss ass net vill geschitt. Dach eng, dach, also d'Hoer schneiden och. Ech hunn engem Kolleeg d'Hoer geschnidden, déi, dat war meng, dat ass méi Failure wéi den aneren. Ech hunn, hien hat Krauselen an Krauselen, wann se naass sinn, si se méi laang. An hie sot, schneid bis do, schneid bis do. An ech zéien dann, ech zéien an dann zéien ech, schneiden ech do an dann hues d'Hoer, déi esou erop ginn. Ah fuck, ja. Oh mäi Gott, hien hat wierklech gefrot, bis dohin hat d'Hoer dann hei. An wierklech, ech komm, ech war esou, ah dat geet, dat geet. An hie war esou, hien huet sech och probéiert ze rasséieren, esou, ja dat geet, dat geet. Den Dag drop ass hie mat enger Bross an d'Schoul komm. Jo, nee, sauer. Dat heescht, du hues awer, du hues awer, bon, dat war elo, nee, ech elo draus léieren ech. Ech léiere méi eraus wéi vum Reck, well et geet méi perséinlech an d'Häerz. Ah, Fair sauer. enough. An du hues eng Fro fir eisen nächste Gaascht. Jo, also ech sinn net ganz wäit siche gaangen, mee esou, jo, wat ass, wat ass d'Definitioun vu glécklech sinn? Fir Dat ass déi, eng richteg ja. Fro. En plus, Wat ass deng Äntwert drop? Meng Äntwert drop, dat ass grad wou ech do drop komme wollt, ech komme lo vun der Première aus, dat heescht, ech hu lo d'ganz Welt viru mer, wann ee esou soe wëll. Dat heescht, dat ass och nach eng schwéier Phas fir, bon, ech hunn elo awer professionell déi Richtung, déi ech maache wëll, mee du hues awer, du, du, du kanns, elo kanns de entscheeden, déi Karriär ze maachen oder net. An den Zil ass ëmmer frou ze sinn, ëmmer glécklech ze sinn, egal wat s de mëss. An jo, dat ass ëmmer eng, dat ass eng Fro, déi ech mer elo meng stellen, wat ass frou sinn? Ass, ass dat mar, ass dat déi Carrière, ass dat wat ech maache wëll? Ech weess, datt ech se maache wëll, mee weess de, du hues ëmmer déi, déi Hannerfro, zemools a mengem Alter, ech ken, also all meng Kollegen, déi elo fäerdeg mat der Première sinn, déi elo net onbedéngt déi Carrière am Sport hunn, déi si sou, jo, soll ech Droit studéiere goen, soll ech dat, ass dat da vläicht gutt fir mech? An et ass ëmmer den Zil glécklech ze sinn an drun an dofir fannen ech eng cool Fro awer. Jo, ganz. Frees dech op d'Arméi? Ja, ja also et gëtt eng schwéier Zäit, et gëtt eng schwéier Zäit, well ja et ass, et ass en Challenge, also ech gesinn dat och wéi en Challenge, elo elo niewent, also net am Witz, mä esou ech ech gesinn dat wierklech als Challenge, well ech hu elo ëmmer geturnt, ëmmer all Dag am Training, well mer dat Spaass mécht. An Arméi kriss de halt e bësse méi gebläert, ass e bësse méi streng, et ass streng, et ass vill Aarbecht. An dofir, ech gesinn dat och als coolen Challenge, och fir duerno, ech gesinn dat och als Moyen fir duerno sportlech aktiv, also professionell ze sinn. Mee och als richtegen Challenge, well dat ass awer, dat ass awer schwéier, dat ass d'Arméi, dat heescht, dass, an dono bass de och frou, dass de et gemaach hues. Ech giff dat déck gär maan, sou 3 Méint Arméi. Ech mengen dat hëlleft der dono mental vill, also Jo, safe. well du gees och raus schlofen, du gees och eng Woch raus. Dat mam Schlofen ass mengen ech dat sauerst vun deem Ganzen. Jo, an och d'Course sinn bis 10, dat heescht, jo, also ech, also deen, deen. Ech mengen du bass awer gutt equipéiert. Jo, sportlech natierlech, mee dat sinn awer d'Marchen, déi sinn als Sportler, also Turner gees net vill lafen, trëppelen, dat heescht, ech fänken elo lafen ze goen, mee sou Wär awer net nei dohinner ze kommen, mee also am Lafen, mee sou dat mental ass awer, dat ass awer nei, dat ass eppes eppes wat ech net kennen, dat ass an der Natur, dat ass, dat ass keng Ahnung, am Bulli trëppelen ass, dat heescht deen Challenge, also dat dorobber freeën ech mech awer. Hues de do 3 Méint keen Handy oder nee du hues Weekends? Nee, also du gees awer Weekends heem, dat ass, dat ass méi locker wéi deemools. Lo gees de dohinner, gees de eng Woch dohinner, kënns de, ech mengen du gees Sonndes owes dohinner, Freides owes kënns de zréck. Na da bleifs de do an Handy ass natierlech verbueden, also do also owes mengen ech hues de eng Stonn wous de deen virum Schlofen huele kanns oder sou. Boah iwwer easy Mee am Fong. ja also Ah chill. Eng Stonn Clash Royale also fréier war ech mengen ech also ech hunn och a Frankräich also ech hu meng meng ganz Famill mengem Papp seng Säit se sinn all an der Arméi a Frankräich bësse méi héich an wann ech iwwert also wann ech wann ech iwwert de Datt ech soen, datt ech d'Arméi elo maache wëll, sinn se ëmmer esou, jo, dat ass vill méi locker wéi deemools. Deemools krus de wierklech, Ja, ech ka mer well virstellen. elo, elo muss de och, elo kriss de och manner, also elo däerfe se mengen ech och manner soen. Ja, Also dat bestimmt. heescht, dat heescht jo, dat heescht, dat ass méi locker wéi deemools. Dat heescht, misst klappen, also et klappt et mech, mee dat ass ëmmer e coolen Challenge. Also. Ja. Cool. Basi, wëlls de nach iergendeppes lassginn? Hu mer iergendeppes vergiss unzeschwätzen? Nee, ech mengen net. Ech mengen, et ass alles beschwat ginn, jo. Ech mengen, zefridden. Gutt. Maja, soe mer dir villmools Merci. Yes. Kee Problem, Merci, Merci lech, jo. Merci fir d'Nolauschteren. Bis d'nächst Woch. Ciao, ciao. Äddi. Ciao.